Tüp Keneges köyünde. Babam anda mollalıq ete eken. Mollanı mollalıq ete eken. Sohta bolğan, sohtalarnı oqutqan, medrese bar eken anda. Ana şu köyde men doğğanman. Lütfiye bita sıq-sıq keçmişteki vaqialarnı hatırlay. Al-azırda o, bir çoq şeylerni unuttı. Bugün bu bita yüz yıllığını qayd etti. Bir asırlıq ömüri devamında Lütfiye Cemaledinova nelerni körmedi? O, ömür arqadaşı ve babasınıñ qurşunğa tizilüvini, oğlunıñ ölümi, cenk ve sürgünlik müsibetlerini başından keçirdi. Lütfiye bitanıñ babası Abduraman Cemaledinov diniy erbap olğan. O, Bağçasaraydaki Zıncırlı medresede bilgi alıp, oquvını İstanbulda devam etti. Qırımda Quran qıratı, musulman uquqı boyunca dersler bergen, qadı vazifesinde çalışqan, bundan sebep öz faaliyeti içün NKVD tarafından taqip etilgen. Qarbabam sağ olğanda o anama ayta eken, Sen de bir yerge ne çalışmağa kirip olursıñ, ne oqumağa nemetirsiñ, neme dey, balam dey, sen menden otkaz etip gazetağa yaz degen qarbabam. O bek aqıllı kişi edi, em bek mına ögde olacaq şeylerni pek nemete eken, añlay eken. Bu cenk olacağını aytqan eken anama. O episi anam nemesinden işte, sözlerinden. 1938 senesi Abduraman Cemaledinov NKVD tarafından yaqalanıp qurşunğa tizildi. O öz bilgilerini qızına teslim etip, Quran oqumağa ögretti. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in, İhdina s-sıratal mustaqim, sıratal lezîne en'amte aleyhim. 1941 senesi cenk başlandı. Lütfiye Cemaledinovanıñ aqayını partizan ve podpolşçiklerge yardım köstergeni içün atıp öldürdiler. 44 senesiniñ mayısında ise qırımtatarlarnı sürgün ettiler. Bizge işte anama başqa bir krasnoarmeyets tüşken, ürmetli soy, açıq ürmetli soy, soñ aytqan, Hozâyka, er bir şeyni yanıña al degen. Ne bar sende, ana, ne böyle şeylerni işte tam altınım, kümüşim, öyle şeylerni, yanıña neme al, unıñ olsa un al, boğdayıñ olsa boğday, öyle neme bolğan işte krasnoarmeyets. Anam nemetmegen, çoq almağan, soñ özü ketirip, Bir şeylerni tıqqan işte ana çuvallarğa. Lütfiye Cemaledinova eki kiçik balaları ile Uralğa tüşti, anda onıñ oğlu vefat etti. Anam soñ bu alamı büyük qızınan, Ruşan degen nemesinen işte qızınan alıp ketip onı buzların ırıtıp nemetkenler, tırışqanlar, ırımegen, bir şeylerni qazğanlar, qazğanlar, bir-eki aqay da kelgen şu baraqtan, baraqqa tüşkenler olar. İşte ne qadar olıp, şu yarım metr ne qadar qazılğan, şu, şu yerge qoyğanlar onı. Qızı ile Lütfiye Özbekistanğa köçe. Anda Lütfiye Cemaledinova ayaqqap tikici işhanesine işke kirdi. Qırımğa aile 1995 senesi qayttı. Şimdiki vaqıtta Lütfiye bita qızı ve kiyövi ile Aqmescitte yaşay. Anam bek strogiy edi. O strogiy bolmağan bolsa, öyle nemetmegen bolsa, o Uralda nemetmez edi. Ne vıjila bı, mına Mirzaçülge de kelip olamaz edi. Vot sterjen deyler de ruslar, sterjen, oçün krepkiy. Yüz yıl devamında bir çoq qıyınlıq, ağırlıq, müsibetlerden keçken Lütfiye Cemaledinova ruhtan tüşmedi, bükülmedi. O evelleri kibi daima arekette, talapkâr ve mesüliyetlidir. Lütfiye bita eki torun, yedi torunçelernen zengindir.